Mayroon pa. Mayroon pa. Ala. Sige pa. Mayroon pa. Sige. Kusog. Kusog ka. Kusog. Harani. Oh. Kulang pa. Oh, yun pa. May sunod pa. 2 pa. Last 2. 1 pa. Kusog. Harani. Yay! Palakpakan. Yay! Pulong na. Thank you. Ayan. Oh. Ulat lang, wag na. Dito kayo sa picture, pag ganun. Dito kayo. Baliktad naman kasi kayo. Kahilo na yung taga-picture. Oh my. Sa baba may upuan. Kunin ko muna. Wag na kuya. Namamatay yung ano. Dali. Namamatay nga. Kaya mo na, ganun talaga. Yay! Blow na, babe, blow. Blow ba? Huyo pa. Turuan mo, blow. Turuan mo ma, mag-blow. Hipan mo na, baby. Dali. Ihip. Nahiya siya. Happy birthday, Happy birthday, Alison. Sino ba na? Happy birthday, son. Happy birthday to you. Video mo na, kaya turuan mo siya. Turuan mo. Hayaan mo na. Ay, i-blow natin yun. Okay, birthday sila. Birthday ba, baby? I-blow natin yun, no? Ay. Ulit. Nahiya. Dapat doon mo na lang sa loob. Hindi, man-i-blow lang natin yun, no? Wala, malakas ang hangin. Birthday mo ba yung kantahan ikaw ni? Yung kantahan ikaw? Ulangan mo, ina. Makusugan niya yung hangin. I-blow natin yun, ha? I-blow natin. Ilan na ba yan? 4. Malakas niya ang hangin. Hindi, enahan tong Pepsi nito. Sa unahan. Wag lang nakapicture natin siya. Ipalitan lang kay. I-blow natin yun. Kasi kailangan kasi nito. Papakialis naman to. Nandito kasi siya dapat marami. Ito barbari. Kaya dapat na. Barbari. Opo, yun o. I-blow muna natin yun. Blow lang ang time. Stop the, Alin. dahangin. O, dali na. One lang. Dali. Buwan natin yun o. Dali, blow the candle na. Dali. Blow na, blow. Hipan na. Huyo pa na. Kuya pa, Hipan natin yun. Ikaw na lang. Wow! Iwan sa inyo. Wala. Pepsi daw ang gusto. Ayun, baya. Pepsi agad. Patayo. Dali, mga kutsara. Dali, Chara. Gusto mo nga. Ay, gusto mo nga. Nandito. Oo. Tingnan mo, mahangin na nga. Marami pa rin. Wait. Happy birthday to you. Dali na. Ayun na. Kalat mo yung picturean mo kami mapaunil. Sige. 1, 2, 3, 4! Yay! Ako man! Ayun na. Ayun, nahiya. Yay! Na game. Karihal na kami yun, ho. 2. Kain natin, men. Yeah! Kumain na, ho. Kumain! Kuya, where's my... Yay! Siram, happy birthday! Birthday! Yung may isda dito. Hindi, may gagawin po tayo. Po. Chicken, maanghang yung bibi? Harang. Yung visitor. Hi, say hello, hi. Kuya, say hi. Hi, hello. Video. Hello. Stop the, Alin. dahangin. O, dali na. One lang. Dali. Buwan natin, no? Hawak kita sa iban. Dali. Blow na, blow. Hipan na. Huyo pa na, baby. Huyo pa na. Dali. Huyo pa na. Wow! Wala. Pepsi daw ang gusto. Walang kutsara. Patayo. Walang kutsara, son. Dali, mga kutsara. May kutsara. Ay, nayato. May kutsara. Gusto mo nga. Ay. Nandito. Oo. Tingnan mo, mahangin na nga. Marami pa rin. Nandito ang kutsara. Happy birthday to you. Dali na. Dali na, baby. Ano ba may picturean mo kami mapaunil, no? Sige, una. 1, 2, 3, 4!
Dali. Dali. Eh, ako man. Ayun, naya. Yay! Parehas na kami maybe ano, dua. Yeah. Sige na, kanina. Kain na. Kamay na. Ayun. Kuya, where's my... Kinuog garapon ko. Palangon? Kuya, dito ka na. Parang ko lang sila. Kaya man. Ay, may langaw kasi. Kasi bukas ang ano. Naki-birthday man. Wala ilaw pa. Ali. Dito ka may langaw. Bibi. Wala naman, wala na. Hello na, hello. Puyo na. Quiet na. Hayaan mo kaya kay birthday man. Simula nung ginagat niya ng ano. Ano siya, nagkapugya. Bubuyo. Kakol na kaya. Dito ka na, Enjo. Dito ka na. Ah, buyog yun nga ako. Ayun na. Happy birthday. Wala na, patay na. Uy, wait mo na, baby. Matungtungan yun ng magat. Nani ito buyog o langaw lang? Bubuyog ka. Oh my God. Oh, yun mo. Oo, sige. Ayun na. Okay na? Wow, may lasag na, may pansit. Ayun pa. Ay, langaw pa. May yun pa. Okay na. Oh, sige na. Wait lang. Ay, picture. Happy, dali na. Happy birthday. Dali na. Happy birthday to you. Happy birthday. Baby, Happy birthday. tingin kay mama na. Kuya, mahal yung cellphone mo. MJ, alisin mo yan. To you. Dali na. Sige na. Happy birthday to you. Sige na, ready na. 1, 2, 3, go. Wala na. Picture mo na, picture. Oh, picture mo na, picture. Makay mahal. Sige! Happy birthday, MG. Happy Kuya. birthday, Kuya. How old Ayos, are mga you, ayos. Kuya? Ano marinig kaya si Baba? Ha? How old are you, Kuya? Hindi mo na. Kuya, tingin mo, kuya. Tingin. 1, 2, 3. Bibi. Bibi, tingin mo. 1, 2, 3. Bibi. Nini, who is? Picture ako, mama. Picture ako. Picture ako kayo, mama. Mami, dili ka na, mami. Wait muna. Make a wish. Make a wish before you blow it, okay? Pause for a second. Make a wish. Think of something big and something good, and then you blow it. Once you're done, okay? Okay. Ba't nandito to? Let's count first. Saan naman yung cellphone mo? Mainom na. Wait lang, opo, makuha kita. Wala ta, baby. Yaw. Mama. Dali na picture na. Sige na. Oh, wala ta ha. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Kuya MJ. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sige na. Happy birthday, Kuya MJ. No, make a wish. Make a wish, then blow the candle. Dali na. Manin tutuyo. Dali na. Blow na. Oh, kuya. Bilis na, Blow kayo. Uy. Bilis na, blow mo na. Yung kayo nagulat, si mama na. Make a wish. Sige. 1, 2, make a wish. I want to be a first honor in school. Baby, Make a wish. ano na, baby? Okay, 1, 2, 3, go. Go. Three more. All. 9 na, 9. 9. Yay! Yay! One more. One 9 ka na. more. Yay! Uy! Dito ka na. Kaya na. Yung uga. Ang sarap ng kamay, mami. Hi. Katalag sa pandok taho. Santa Maria. Bakit? Asa na yung mamang ano niyan? Yung cover? Yung
Masarap pag nakakadalaw talaga sa ibang lugar. Masarap ang pagkain pag tinignan. Nakapokus sa akin, oh. Masarap ang pagkain pag tinignan. Pag galing sa ibang lugar. Tingnan mo yung mukha mo. Tingnan mo yung tsura mo. Puro mo ng buka. Mali ang bunot na, in-straight Hindi na. yung haliyo. Ano dito? Minita. Ang karne. Tapos yung sinigang kagabi. Babadad siya ng tabalin. May bangot na. Mama, hipon lang yan, ma. Ang bagoong lang yun na, ano ba, sa bote, nabinabakal na to. Binasa ko lang kasi. Pero sabi ko sa imo, nagigisahin ko din. Hindi ko lang Ang tagal na hindi nakakain. Bibi, kapan na ikaw? Gusto ko na yung pudo kasi habo na yung kumaon na sa'yo. Ay, hindi ko na. Hindi na siya eh. Ay! Naluto na! Masisira yan, baby! Pinalibag. Gusto na nga ito bukasan naman uyagan dito Pilio. Ano yan ito? Saan ito galing sa trip shop? Lahat naman yung trip shop mo. Mabigay ka, bakal mo. Ano uyagan dito sa bayan? Yan, habo mo na magpapasaray. Po. Ano naman gusto mo? Kakasunod lang kung baka dito sa envelope. Bato na bato. Magkabago sa nan. Anong kaon toys? Meron ba dyan? Sa hangdan. Ang toys na ito, ito ko. Gusto niya buksan na. Hindi pwede. Ay, magalit si mama na. Nandito yung agwahaw, may uga dito. Mamaya na. Wala na oras. Nakabidyo liwag kita ho. Ay, karaon. Babaw Nil. Si Big Soto. Bibi, kapan ho? Hi. Say hi. Hello. Nadargo naman. Antiyan. Sige, dali. Dali ako sa antiyan. Ibro natin yan. Paimod ko na ni. Ano? Dali na, antiyan. Talaga. Tama na yun na video. Ay mo dun ang hungit niya. Ano? Anong ka-order ito? Just camp, walk camping. I'm going to sing over. Famous? Don't we know anything? What? No, we're not. We're not. Yeah, we're not. Go, she's right here. She's right here. No, go right there. Go right there. Go right there. Go. Go. She's almost right there. Just shoot her from there. She's right there. What do I do? She's right here. She's coming out. I don't Ew. see her. Face the sheriff. Oh, Look at the. where is she? Oh no, she's coming this way. I gotta run. Oh. I gotta run. I'm gonna go to the box. She's right there. From behind? Yeah, no, she's right there. Where's the sheriff? Where? Where's the sheriff? Where? She's right there. Don't go with that. She can just throw the knife at you. Whoops. Come on. Wait, can I do it? No, Please? wait, I got it. Please? He's coming up. Oh. No, just going on the side. Go. No, I'm not going in the Come side. on. Go right there. You want me to come over there? Start in the seat. Go. What? I'm gonna have better aim than you. I have better aim than you.